وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Meneruskan pengajian Tafsirul Quranul Karim dengan merenungi ayat-ayat sebaik-baik firman. Ayat-ayat yang bagi mereka yang merenunginya akan mendapatkan petunjuk. Bagi mereka yang bertadabbur akan mendapatkan nur dalam hati dan jiwanya. Sehingga dengan nur Al-Quranul Karim menerangi kepada hati dan minda untuk membezakan mana yang betul, mana yang salah, mana hak, yang mana yang batil. Innan nura idza dakhala al-qalba infataha wa insyarah. Cahaya bila masuk dalam dada seseorang, menerangi hati seseorang, dada akan menjadi lapang dan luas. Infataha wa insyarah. Sesungguhnya cahaya bila masuk dalam hati. Hal min dzalika min alamatin ya Rasulullah. Apa ada tanda orang yang hatinya mendapatkan cahaya? Katanya yang pertama, at-tajafi an daril ghurur. Orang yang dia menjauhkan diri, tidak tertipu dengan dunia yang penuh dengan penipuan. Wal inabatu ila daril khulud, mendekatkan kepada negeri akhirat, negeri yang kekal, banyak beramal saleh. Wal istidad lil mauti qabla nuzulih, dan bersiap sedia datangnya kematian sebelum ajalnya tiba. Ada tanda orang yang di dalam hatinya mendapat cahaya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan nur dalam hati dan jiwa kita. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Semalam sudah dibahaskan ayat yang pertama dan sedikit biografi berkenaan dengan surat An-Najm, tentang sabab nuzul surat An-Najm ini sendiri, yaitu disebabkan oleh kerana tuhmahan-tuhmahan orang-orang musyrik kepada baginda Rasulullah. Saya bahaskan berkenaan dengan arti An-Najm dan fungsi An-Najm. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala telah berfirman menjelaskan tentang fungsi bintang. Walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lisyayatin. Kami jadikan langit ini dihiasi dengan bintang-bintang, dan bintang itu dijadikan sebagai rejam bagi syaitan. Kita dah bahaskan berkenaan dengan kenapa syaitan itu direjam. Jadi keberadaan bintang sebagai hiasan bagi manusia, yang bintang menghiasi langit dan menjadi alat pelempar untuk melempar syaitan yang mencuri informasi. Dan yang ketiga adalah jadikan bintang itu sebagai alamat, tanda-tanda bagi orang yang bermusafir, maka signboardnya itu adalah bintang-bintang. Saya jelaskan juga berkenaan dengan sumpah dan perbezaannya antara sumpahnya Allah dan sumpahnya makhluk. Makhluk tak boleh bersumpah kecuali dengan nama Allah. Tapi Allah boleh bersumpah demi apapun juga daripada makhluk-makhluknya. Dan bila Allah bersumpah demi makhluk, ingin memberitahukan bahwasanya ada hikmah dan asir pada makhluk itu sehingga dijadikan oleh Allah sebagai sumpahan. Dan sumpah itu tidak dilakukan melainkan ingin memberitahukan satu perkara yang penting, satu hal yang penting, maka bersumpah. Seperti orang dalam mahkamah bersumpah ingin memberitahukan kesaksiannya, itu adalah mustahak dan penting. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala ingin memberitahukan tentang perkara yang penting, yaitu tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dalam sejarah ada dinyatakan bahwasanya kaum musyrikin berusaha untuk menjadikan orang-orang yang beriman kepada Rasulullah kufur kepada Rasulullah.
ingin menjauhkan manusia daripada baginda Rasulullah. Apa yang mereka lakukan? Mereka menuduh baginda Rasulullah dengan macam-macam tuduhan. Sebagaimana saya katakan semalam, killing of character, dibunuh karakter seseorang, nama baik seseorang, marwah seseorang. Seseorang kalau punya nama baik, kemudian namanya hancur, seorang itu dikenali dengan seorang yang ahli ibadah contohnya, atau seorang itu seorang yang alim, seorang yang istiqamah. Ternyata dia mencuri atau dia isap dadah contohnya. Maka akan jatuh marwahnya, la ibadahnya, wala alimnya, orang pun tak pandang dia. Bahkan mungkin orang pun perli pada dia. Katanya alim, tapi dia isap dadah. Katanya dia ahli ibadah, tapi dia minum arak. Jadi yang awalnya orang respect kepada orang itu karena ibadahnya, karena ilmunya, akhirnya orang itu tak ada nilainya. Apa sebab? Karakternya jatuh, marwahnya jatuh. Jadi untuk menjatuhkan marwah seseorang, maka diciptakan, di-create satu tuduhan-tuduhan yang dilemparkan kepada orang tersebut agar supaya orang lain lari daripada dia dan tak hormat serta tidak respect kepada dia. Maka mereka tak jumpa, nak cari aib Nabi ni apa, salah Nabi ni apa, tak jumpa. So mereka buatlah, create lah satu tuduhan palsu. Faham tak? Itu pernah kata cerita berkenaan dengan Juraij. Tahu Juraij? Seorang ahli ibadah. Seorang ahli ibadah, dihormati di kalangan Bani Israel. Satu hari ada perempuan mendakwa. Kalau saya ini dihamili oleh Juraij, katanya begitu. Maka orang kampung yang awalnya hormat dengan Juraij, dia pergi ke tempat Juraij, dihancurkan rumah ibadahnya, dihentam, dipukul, walhasil dihina. Semalam dihormati dia, semalam disanjung dia, semalam orang puji dia. Kenapa hari ini bertukar manusia? Sebab ada orang tuduh, yang tuduhan itu menjatuhkan marwahnya. Maka orang pukul, orang pun halau, orang pun tak peduli, rumah ibadahnya pun dihancurkan. Sampailah pada akhirnya Juraij mengatakan, oke, tunggu sampai perempuan itu melahirkan. Karena perempuan itu sudah mengandung. Selepas melahirkan, dibawa anaknya pergi ke Juraij. Ditanya oleh Juraij, wahai anak, kamu anak siapa? Bayi yang masih kecil. Dia kata, saya anaknya Fulan Ar-Ra'i. Memberitahukan yang menghamili perempuan itu adalah seorang pengembala kambing, bukan Juraij. Maka orang menyesal, walafu minnak, meminta maaf, silap pukul orang, la haula wala quwwata. Nak dibangun balik itu tempat ibadahnya dengan megah. Dia kata tak mau, bangun seperti sedia kala. Mereka hancurkan, dibangun seperti sedia kala. Pelajaran yang kita ambil di sini adalah orang bertukar. Daripada hormat menjadi tidak hormat, menjadi puji daripada memuji dimaki. Apa sebabnya? Ketika dituduhkan kepada Juraij tuduhan yang tak betul yang menjatuhkan marwah, orang pun tak peduli. Reaksi itu yang diinginkan oleh kaum musyrikin terhadap baginda Rasulullah, maka dituduhlah Nabi dengan macam-macam. Ini Quran ini yang dibaca oleh Muhammad bukan firman Tuhan, dan ini buatan Muhammad saja. Ini dongeng. Ini adalah syair, ini adalah begitu. Macam-macam tuh. Dan dituduh Quran itu sebagai syair. Dikatakan Quran itu asatir, dongeng, cerita kosong. Dikatakan baginda Rasulullah itu gila. Dikatakan Rasulullah itu sesat. Dikatakan Rasulullah sengaja menyesatkan orang. Tuduhan-tuduhan itu dilemparkan oleh musyrikin kepada baginda Rasulullah. Apa tujuannya? Supaya orang tidak lagi ikut kepada Rasulullah SAW. Ketika tuduhan-tuduhan itu dibuat,
Maka Allah Subhanahu wa taala menjawab, "Ma dhalla sahibukum wa ma ghawa." Ma dhalla tidak keliru. Ma dhalla tidak jahil. Ghawa orang yang tahu perkara itu benar tapi dia menyimpang daripada kebenaran atau mengelirukan orang daripada yang benar. Contohnya orang ingin tanya jalan, direction dia sudah betul lah, ini menuju ke destinasi yang dia tempuh. Tanya kepada orang, betul ke ini jalan menuju ke tempat ini, ke Madrasah Tazkiyah contohnya. Orang itu tahu kalau ini jalan menuju ke Tazkiyah, tapi dia kata bukan, ini bukan ke Tazkiyah, ini menuju ke Masjid Ar-Ridwan contohnya. So dia tahu, tapi dia kelirukan orang pergi tempat lain. Itu artinya ghawa. Yang tahu perkara yang benar tapi tak mau melakukan, atau mengetahui perkara yang benar tapi mengalihkan orang daripada kebenaran, itu namanya ghawa. Tahu betul tapi dia tak buat, atau dia menjauhkan diri daripada betul. Kalau dhalla, ma dhalla, maksudnya orang yang sama sekali tidak tahu. Itu perbezaan antara dhalla dengan ghawa. Ketika kaum musyrikin mengatakan kalau baginda Rasulullah itu dhal, yakni tidak tahu, maka Allah jawab ma dhalla. Ketika dikatakan Rasulullah mengajak manusia kepada kebatilan, walaupun tahu perkara itu perkara yang batil, wa ma ghawa, dinafikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hikmah yang perlu kita ambil di sini adalah menjaga marwah itu bahagian daripada prinsip agama. Olehada dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalam Hajjatul Wada' beliau bersabda, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka harami yaumikum hadha fi syahrikum hadha fi baladikum hadha. Sesungguhnya darah-darah kamu, harta-harta kamu dan marwah-marwah kamu haram untuk kamu nodai, haram untuk kamu lukai. Seperti haramnya hari ini, negeri ini, dan haramnya bulan ini. 3 hal disebutkan oleh Nabi, yaitu tentang darah atau nyawa, yang kedua harta, yang ketiga adalah marwah. Tak boleh bunuh orang, tak boleh ambil harta orang, dan tak boleh menodai marwah orang. Menodai marwah orang dengan mengumpat. Apa sebab? Orang mengumpat kan menceritakan keburukan orang. Kalau menceritakan keburukan berarti mengaibkan orang. Itu bahagian daripada menodai marwah. Zina, liwat, qadhaf, menuduh orang-orang dengan tuduhan yang menghina dan merendahkan. La yaskhar qaumun ala qaumin asa an yakunu khairan minhum. Kamu jangan merendahkan orang lain, yang mana orang kamu rendahkan boleh jadi lebih baik daripada kamu. Hadza hikmah yang pertama kita ambil daripada ayat tersebut. Yang kedua adalah kedudukan baginda Rasulullah SAW yang dibela oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita perlu memahami dan mengambil akhlak dan adabnya Allah terhadap Rasulullah yang membela marwahnya. Maka kita juga kena mesti membela marwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila ada orang mentuhmah Rasulullah dengan tuhmahan-tuhmahan yang tak betul, kita kena wajib untuk membela. Cuma cara pembelaan di sini Allah Subhanahu wa taala memberikan penjelasan dan penerangan. Tidak langsung diazab oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang menuduh Rasulullah dengan tuduhan yang bukan-bukan.
Dituduh Nabi sesat, dituduh Nabi itu tak betul, dituduh Nabi penyair, dituduh macam-macam. Dijawab dulu oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan, dia bukan penyair, dia bukan bomoh, dia bukan gila, dia bukan penyihir, dia tidak sesat, dia tidak mengelirukan orang. Nah, dijawab dulu oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sopan. Supaya kita belajar di dalam kita membela Rasulullah tidak hanya dengan semangat membela agresif tanpa kita menimbang nilai-nilai syarak. Ada orang maki Rasulullah SAW. Oh, kita bantai dia. Bantai itu, tunggu dulu. Mungkin dia tak reti. Mungkin dia tak paham. Mungkin dia salah informasi. Faham tuh? Orang bakar Quran. Oh, macam kiamat berlaku. Jom kita bantai semua orang ini. Tunggu dulu. Mungkin dia terkena provok dengan orang lain. Mungkin dia baca entah apa, otaknya kena something wrong dekat dia punya wayar itu. Tidak semua tindakan itu agresif tanpa kita menimbang dulu. Faham tuh? Kalau ada orang caci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di zamannya Rasulullah. Di zamannya Rasulullah SAW. Abdullah bin Ubay bin Salul. Ini Muhammad dan teman-temannya ini macam orang yang terkena kata pepatah sambil kalbak yakulak. Kasih gemuk engkau punya anjing, dia makan engkau sendiri. Berita itu dituduhkan kepada Rasulullah oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Sampai berita kepada Rasulullah SAW. Di samping Rasulullah ada Sayyidina Umar. Ya Rasulullah, izinkan saya penggal kepala orang ini. Atau kata Sayyidina Umar, ya Rasulullah, perintahkan si fulan supaya penggal kepala dia. Semangat Sayyidina Umar. Cuma Nabi tidak benarkan. Paham tuh? Datang anaknya. Kata, ya Rasulullah, saya mendengar kalau engkau akan perintahkan seorang untuk bunuh ayah saya. Kalau betul, biar saya yang buat. Anaknya Abdullah bin Ubay orang beriman. Istiqamah dalam imannya. Bapaknya munafik. Katanya Rasulullah, kalau betul, biar aku yang buat. Karena orang-orang ini semua tahu kalau aku adalah orang yang paling berbakti kepada orang tuaku, kepada ayahku. Kalau orang lain bunuh kepada ayahku dan aku tak sabar tengok kepada dia, nanti aku bunuh kepada dia. Dengan begitu aku bunuh orang yang beriman karena orang tidak beriman. Baik aku saja yang buat. Kata Nabi, tidak, aku tak suruh sesiapa untuk bunuh sesiapa. Maka legalah anaknya, dia pergi. Di samping Nabi ada Sayyidina Umar. Umar, tengok macam mana. Kan awalnya yang cadangkan untuk bunuh kan Sayyidina Umar. Bunuh dia. Kalau orang lain bunuh, akhirnya orang yang membunuh kepada bapaknya Abdullah bin Ubay akan dibunuh oleh anaknya. Kata Sayyidina Umar, memanglah keputusan Rasulullah adalah keputusan yang betul. Semangat dan agresif mestilah ada dasarnya dalam syarak. Ingin membela Allah, membela Quran, membela Rasulullah, mestilah sesuai dengan cara yang sesuai dengan cara dan adab yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Datang Zaid bin Sa'nah mengatakan kepada Rasulullah, innaka lamutlun, hai Muhammad, kamu ini kalau adalah orang yang kalau berhutang mesti menunda-nunda bayar hutang. Tak pernah tepat masa engkau bayar hutang. Kata Zaid bin Sa'nah, di samping Nabi ada Sayyidina Umar. Marah lagi Sayyidina Umar. Ya Rasulullah, izinkan aku penggal kepala orang ini. Dia geram dengan orang itu. Gairahnya ingin membela Rasulullah. Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Sayyidina Umar, ya Umar, yang saya perlukan bukan begitu. Ya, bukan nak penggal kepala orang, nak potong lidah orang. Yang saya perlukan daripada kamu ingatkan saya supaya saya bayar hutang lebih awal.
Atau kamu ingatkan kepada dia, kalau nak tuntut hutang, tuntut dengan elok-elok, tak payah maki-maki. Husnul bayan. Silahkan punya semangat, silahkan punya gairah untuk membela, tapi biar betul mengikut syarak. Apa kurangnya gairah untuk membela Rasulullah lebih daripada Sayyidina Umar bin Khattab? Ya gairahnya tinggi, tapi ditegur oleh Nabi. Beberapa kali diingatkan oleh Nabi SAW dalam tindakan itu supaya motifnya betul, tindakannya betul, tujuannya betul. Barulah kita akan menepati al-haq dalam kita punya tindakan. Faham dong? Ini orang-orang yang tuduh kepada Rasulullah sebagai sesat, sebagai tak betul. Kan Allah berkuasa untuk turunkan azab terus macam itu. Kan boleh. Untuk apa Allah Subhanahu wa taala ma dhalla sahibukum, sahibukum diberitahu sahibukum, teman kamu. Ini orang yang apa namanya, yang buat hal, yang buat kerenan, orang-orang jahat, kafir, musyrik. Tuduh Nabi sesat, tuduh Nabi tak betul, tuduh Nabi mengelirukan. Mereka tak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kan Tuhan, dia boleh berkuasa, ambil saja nyawanya, campakkan dalam neraka, kan settle. Tapi tak buat macam itu. Ma dhalla, tidak sesat dia seperti kamu tuduh. Wa ma ghawa, bukan dia mengelirukan juga seperti kamu tuduh. Sahibukum, ini teman kamu. Kenapa Nabi mengatakan kepada Rasulullah SAW dan kaum musyrikin yang memusuhi Rasulullah, sahibukum, ini teman kamu. Sahib, ya kan? Sahib, teman. Sahibi, teman saya. Sahibak, teman kamu. Kenapa dikatakan sahibukum? Talattufan, untuk menarik emosi kasih sayang. Ini kan orang yang lahir di tempat kamu. Ini kan daripada bangsa kamu. Ini kan orang yang kamu kenali daripada kecil sebagai seorang yang baik. Ini kan daripada keluarga kamu. Jadi ditarik perhatian itu oleh Allah Subhanahu wa taala supaya mereka sadar. Ini orang dekat dengan kamu, bukan orang jauh, bukan orang asing. Faham dong? Ini uslub. Jadi kita memahami ayat itu bukan hanya pada makna tapi uslub. Caranya Allah Subhanahu wa taala ketika menjawab. Faham dong? Ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Ada pembelaan Allah kepada Rasulullah. Wa ma yantiqu anil hawa. Dan dia juga tidak berbicara melalui hawa nafsu. In huwa illa wahyun yuha. Tapi yang dicakapkan itu adalah wahyu yang diwahyukan. Jadi orang yang kamu tuduh sesat, dia tidak sesat. Orang yang kamu tuduh mengelirukan, dia tidak mengelirukan. Dan dia adalah orang yang dekat dengan kamu. Tak ada sebab nak mengelirukan dan menyesatkan kamu. Kamu tuduh dia kalau dia berkata dengan kata-kata yang tak betul, maksudnya Al-Quran dan wahyu itu. Wa ma yantiqu anil hawa, tuduhan kamu tak betul. Dia bercakap bukan hawa nafsu, itu bukan cakap dia. Itu bukan kata-kata dia, itu bukan kalimat yang keluar daripada dia, itu bukan hasil fikiran dia. Bal huwa wahyun, in huwa illa wahyun yuha. Itu wahyu. Apa itu wahyu? Wahyu ini mempunyai beberapa makna. Ya. Secara bahasa artinya wahyu itu adalah isyarat yang halus. Isyarat yang halus. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang wahyu ini kepada beberapa makhluknya. Yang pertama kepada para anbiya. Wahyu kepada para anbiya berupa ilham dan isyarat daripada Allah untuk para anbiya menyampaikan. Wahyu kepada para anbiya pemberitahuan, maklumat
yang Allah beritahukan kepada para nabi untuk disampaikan. Itu wahyu. Jadi para nabi ketika menyampaikan tak terlepas daripada apa yang diwahyukan. Sebab yang namanya wahyu itu pemberitahuan dari Allah untuk disampaikan. Jadi apa yang disampaikan hanya dari Allah saja, tak boleh tambah, tak boleh kurang. Satu kalimat pun tak boleh. Oleh sebab itu kenapa kita dalam Al-Quranul Karim dalam surat Al-Qiyamah la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi'. Wahyu dahulu ketika turun Nabi tergesa-gesa nak ikut, nak follow supaya tak ada yang terlepas, tak gugur hatta satu baris pun juga. Maka ikut juga baca. Maka la tuharrik bihi lisanak. Hai Rasulullah Muhammad, jangan kau gerakkan lisanmu, jangan kau risau, jangan kau khawatir ini kalimat dan wahyu akan hilang dan kau lupa. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Kami akan jaga, kami akan pelihara itu Quran. Kau jangan risau. Jadi Nabi risau ketika menerima wahyu untuk tak kesampaian disampaikan, maka dibaca segera oleh Nabi supaya tak terlepas. Faham dong? Dengan demikian wahyu itu adalah pemberitahuan dari Allah kepada Nabi untuk disampaikan. Jadi Nabi tidak menambahkan, tidak pun juga mengurangkan. La satu huruf, wala satu baris, tak dikurangkan sedikit pun. Itu wahyu kepada para anbiya. Ada wahyu kepada para aulia. Wahyu kepada para aulia. Orang-orang yang wali, orang-orang yang dekat dengan Allah Ta'ala. Dapat wahyu juga? Dapat wahyu. Apa wahyunya? Ilham. Apa itu ilham? Isyarat lembut, halus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hamba-hambanya yang terpilih. Firasat, mimpi yang saleh. Kita dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda bahwasanya wahyu ini ada lebih daripada 40 cabang. Salah satunya adalah mimpi yang saleh. Dikategorikan dalam cabang-cabangnya wahyu. Jadi wahyu ini bagi para aulia berupa ilham atau berupa mimpi yang saleh. Faham dong? Kenapa kita kalau ada hal penting kita diperintahkan untuk istikharah dan salat istikharah? Apa tujuannya? Untuk mendapatkan petunjuk dan ilham dari Allah. Ilham itu wahyu. Tapi tidak sama dengan wahyu para anbiya. Jangan pula nanti ada ilham, saya dah jadi nabi nih. Beza wahyu para anbiya dengan wahyunya para aulia. Faham dong? Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, dan saya memberi wahyu kepada ibu Nabi Musa an iqdhifihi fil yam. Aku beri wahyu kepada ibunya Nabi Musa untuk meletakkan Nabi Musa itu di atas air. Ya kan? Nabi Musa ketika lahir masih kecil itu kan diletakkan di atas air oleh ibunya. Daripada mana ibunya punya isyarat untuk meletakkan, punya keinginan untuk meletakkan Nabi Musa di atas air, di atas peti. Ilham dari Allah, wahyu dari Allah. Ibu Nabi Musa bukan nabi, tapi diberi ilham. Ada wahyu namanya wahyu ghariziyah atau fitriyah, yang fitrah. Seperti Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, wa auha, dan telah memberikan wahyu Tuhanmu ilan nahli, kepada lebah. Lebah diberi wahyu. Wahyu pula. Apa maksudnya lebah diberi wahyu? Yakni diberikan oleh Allah kekuatan padanya untuk dapat membuat rumah yang begitu unik. Tapi digunakan kalimat wahyu.
Jadi kalimat wahyu ini bahkan di dalam Al-Quranul Karim ada digunakan juga wahyu itu, syaitan juga menggunakannya. Ya kan? Dalam Al-Quran apa itu? Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Kami jadikan setiap nabi ini musuh daripada kalangan manusia, syaitan manusia dan syaitan jin. Yuhi, mereka memberikan wahyu satu dengan yang lain, tapi wahyunya menipu. Maksudnya pembicaraan secara halus, senyap-senyap. Jadi kalimat wahyu ini mempunyai makna yang luas. Bila dinisbahkan kepada Allah terhadap malaikat, itu berupa pemberitahuan yang wajib disampaikan. Dan ini yang paling clear, yang paling jelas antara sekian makna wahyu yang Allah berikan kepada para anbiya. Adapun para aulia, ilham. Kalau kepada binatang, itu namanya fitrah. Kalau kepada syaitan, maknanya merujuk kepada kata-kata yang halus untuk mengelirukan kepada orang-orang yang ikut kepada syaitan. Ini definisi wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yang kedua, Allah membela Quran, Allah membela wahyu. Yang pertama tadi marwahnya Nabi dibela. Yang kedua, wahyu dibela. Itu yang dikatakan oleh Nabi adalah wahyu, bukan syair, bukan dongeng, bukan kata-kata kosong, tapi wahyu. In huwa illa wahyun yuha, supaya mereka orang-orang yang mentumha menyadari kalau apa yang disampaikan oleh Rasulullah bukanlah buah fikiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allamahu syadidul quwa dzu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Allamahu syadidul quwa, mengajarkan kepadanya syadidul quwa. Maksudnya adalah Jibril yang memiliki kekuatan mengajarkan kepada Rasulullah akan wahyu tersebut. Yang memberitahukan adalah Allah Subhanahu wa taala. Mengatakan kepada orang-orang yang mentuhmah Nabi, kata Allah Subhanahu wa taala, wahyu yang dibawa oleh Rasulullah itu adalah firman-Nya aku, yang aku suruh Jibril supaya sampaikan kepada Rasulullah. Nah, tengok bagaimana Allah menjawab tuhmahan. Allah melayan kepada orang-orang yang jahil. Diterangkan, diberi penjelasan, diajarkan dulu. Nah, bila sampai kepada peringkat degil, maka tak ada hukuman, tak ada lain bagi orang yang degil kecuali hukuman. Tapi sebelumnya dibagi penjelasan dulu. Supaya kalau orang yang degil tak mahu menerima, yang lain-lain mungkin menerima. Jadi diterangkan terlebih dahulu oleh Allah Subhanahu wa taala proses turunnya wahyu. Allamahu syadidul quwa. Yang mengajarkan kepada Rasulullah tentang wahyu adalah syadidul quwa. Maksudnya adalah Jibril. Disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala Jibril syadidul quwa. yakni makhluk yang memiliki kekuatan. Dzu mirratin fastawa, yang memiliki keindahan dan dia boleh meninggi, yakni naik turun daripada langit ke bumi. Wa huwa bil ufuqil a'la, dan dia berada di ufuk yang tinggi. Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna. Jibril adalah malaikat yang wajib kita beriman kepada malaikat yang jumlahnya 10. Salah satunya adalah Jibril alaihissalam. Dikatakan Jibril adalah malaikat yang termulia daripada seluruh malaikat yang ada. Jibril mempunyai tugas untuk membawa wahyu, sebagaimana malaikat-malaikat yang lain mempunyai tugas-tugas tersendiri. Ridwan menjaga syurga, Malik menjaga neraka,
Munkar dan Nakir untuk menyoal kubur, Israfil yang untuk meniupkan sangkakala. 10 malaikat ini dengan tugasan-tugasan yang ditugaskan memiliki tugas-tugas yang lain. Jadi tugasannya bukan satu saja. Kalau tugasannya satu, sekarang Jibril dah tak ada lagi Nabi setelah Nabi Muhammad, dah tak ada wahyu lagi. Jadi kerja Jibril apa? Jibril tugasnya bukan hanya sekedar membawa wahyu, walaupun itu tugas utama. Bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idzni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr." Tanazzalul malaika, malam Lailatul Qadar malaikat turun. Warruh, Jibril pun turun. Jadi tugasnya bukan hanya menyampaikan wahyu, ada tugas-tugasan yang lain, ibadah-ibadah yang lain yang dilakukan oleh Jibril alaihissalam. Dalam perang Badar, Jibril ada? Ya kan? Hadir dalam perang Badar. Kalau tugasnya hanya menyampaikan wahyu, untuk apa hadir perang Badar? Fil hadits fil athar dinyatakan kalau malam Lailatul Qadar itu orang-orang akan diajak bersalaman oleh malaikat. Dan orang yang akan diajak bersalaman oleh Jibril akan menjadi lembut hatinya. Berarti ada tugas Jibril. Faham dong? Makhluk yang paling sibuk itu adalah malaikat. Ibadahnya tak berhenti. Manusia masih boleh tidur, boleh makan, boleh sembang-sembang, boleh main bola sepak, ya kan? Faham dong? Malaikat hari-hari aktivitasnya ibadah sahaja. Allamahu syadidul quwa. Hikmah yang perlu kita ambil di sini adalah allamahu. Jibril mengajarkan kepada Rasulullah. yakni untuk mendapatkan ilmu mesti dengan belajar. Rasulullah tahu akan Al-Quran, Jibril yang mengajar. Jibril mendapat ilmunya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Jibril belajar dari Allah dan diperintahkan oleh Allah Jibril mengajarkan ilmunya Allah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Fahim dong? Jadi untuk menjadi orang alim mesti belajar. Belajarnya bukan daripada AI. Belajarnya bukan daripada Google. Belajar daripada ulama yang dadanya ada ilmu. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilma. Dan itu adalah tanda-tanda yang jelas yang Allah berikan di dada orang-orang diberi ilmu. Fahim dong? Maka jangan mudah untuk mengambil maklumat dengan internet sahaja, atau dengan AI, atau dengan ChatGPT. Orang yang dia menjadikan gurunya itu ChatGPT, nanti kalau ditulis di punya biodata, namanya Fulan bin Fulan bin Fulan, belajar di mana? Di rumah. Siapa gurunya? ChatGPT. Lahir di mana ChatGPT ini? Siapa gurunya ChatGPT? Dari mana dia? Dia bukan manusia, bukan apa? Fahim tu ma'allamahu syadidul quwa. Jibril datang mengajar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mendapatkan ilmu dengan belajar. Fahim tu ma'allamahu syadidul quwa dzu mirratin fastawa. Naam. Kita akan bahaskan tentang ayat yang ke-6 insyaallah pada hari esok insyaallah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita penghayatan tentang ayat-ayat ini, seperti mana Allah Subhanahu wa taala mengagungkan Rasulnya dengan membelanya. Mudah-mudahan kita dapat mengagungkan Rasulullah dan membela Rasulullah. Seperti Allah Subhanahu wa taala menjaga wahyu dan firman-Nya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita golongan orang-orang yang memahami firman Allah,
menjaga dan juga mengamalkannya serta mengajarkannya kepada orang lain. Amin, Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.